Azul fell-awen, atmaten d tiyessetmatin. Lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ fell-awen, d lehna-ines ad tili deg wulawen-nwen taṣebḥit-agi. Dɣa, ass-agi nemlal-d akken daɣen ad neɛbed Sidi Ṛebbi, ad nḥemd Sidi Ṛebbi seg wulawen-nneɣ akk, s terwiḥin-nneɣ akk, s ixemmimen-nneɣ akk. Dɣa, ad ken-id-necdeɣ ay atmaten iwakken ad neẓẓallet, ad nerr akk lewqat-agi gar yifassen n Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Amin. A Baba Ṛebbi, ṣaḥḥit ɣef lehhu-inek, ṣaḥḥit ɣef leḥmala-inek, ṣaḥḥit ɣef wass-agi. Ṣaḥḥit imi akka tefkiḍ-aɣ akka une chance iwakken ad d-nemlal, iwakken ad k-neɛbed, iwakken ad k-neckeṛ, iwakken ad k-neḥmed, a Baba Ṛebbi, seg wulawen-nneɣ merra, ay Ameɣlal. Ay Ameɣlal a Sidi Ṛebbi, ḍelbeɣ-k-in d kečč ara ɣ-iddirijin, d kečč ara ɣ-yawin ɣer leḥḍar-inek. Ili-k gar-aneɣ, a Baba Ṛebbi, ili-k Ṛṛuḥ Lqudus, kečč yellan d tazmert-nneɣ, kečč yellan d lehhu-nneɣ, kečč yellan d lǧehd i terwiḥin-nneɣ. Sers-d afus-ik, ad ččareɣ d tazmert-ik, ay Ameɣlal. Amen. Ḥemdet Ṛebbi, ay atmaten d tiyessetmatin. Amen. nḥemmed a Sidi Ṛebbi seg wulawen-nneɣ merra, a Sidi Ṛebbi. Tuklaleḍ, tuklaleḍ a Lmasiḥ. Tuklaleḍ kečč yellan d Ameɣlal, kečč yellan d tazmert-nneɣ, kečč yellan d taddarit-nneɣ, a Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, barek yal gma, yal weltma ara d-itebɛen, a Baba Ṛebbi, asali-agi, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, nnal tirwiḥin, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, nnal, a Baba Ṛebbi, atmaten-nneɣ d tiyessetmatin-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, i ɣ-d-yettwalin, a Sidi Ṛebbi. Yal yiwen anda yella, mkul yiwen d acu, ahat taswiɛt i d-yesɛedday, a Sidi Ṛebbi. Meɛna nebɣa, a Baba Ṛebbi, kečč kan ara ibeddlen lumuṛ, a Baba Ṛebbi, di lebɣi n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ ṣṣbeḥ-agi. Amen. A Baba-tneɣ ameqqran, di lqaɛa neɣ deg igenwan. S yis-k kan ay numen, leḥmala-k i ɣ-izedɣen. Nḥemd-ik seg wulawen. D lferḥ-ik i ɣ-icehden. I ɣ-icehden. Nḥemd-ik seg wulawen. D lferḥ-ik i ɣ-icehden, i ɣ-icehden. Nḥemd-ik seg wulawen. D lferḥ-ik i ɣ-icehden, i ɣ-icehden. Nḥemd-ik seg wulawen. D lferḥ-ik i ɣ-icehden, i ɣ-icehden. Awal-ik ɣ-d-yessawlen. seg wulawen. Ad nferḥ imi s-jedden, imi s-jedden. Ayen ḥedd nekk seg wulawen. D lferḥ-ik i ɣ-icedden, i ɣ-icedden. Amen. Ṛebbi ad ken-ibarek ay atmaten, tisetmatin, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Dɣa ihi, mebla leɛḍil, nɛeddi ar gma-tneɣ Ɛebdennur, d-yewwin daɣen ass-agi asali, umneɣ ad awen-yili d lbaraka. Meɛna yelha, ttximem deg imukan-nwen, ad teslem, ad tefhmem, uǧǧiɣ-awen lehna n Yasuɛ Lmasiḥ deg wulawen-nwen. Amen. Amen. Azul, lehna n Lmasiḥ ɣef yal yiwen, ɣef yal yiwet. S lferḥ d ameqqran daɣen i d-nemlal ass-agi, wakken ad d-nefreq awal n Sidi Ṛebbi. Mennaɣ kan ad yili d lǧehd, d tazmert akka i yal yiwen, d afud i wakken ad nkemmel tikli akked Yasuɛ Anaṣari. Akken neẓra, tikwal akka ttilin wuguren n ddunit, aṭas akka n watmaten i yeɛyan, i ifeclen, am akken truḥ-asen tezmert-nni n Sidi Ṛebbi, am akken d ayen i ɛyan s tidet. Ay atmaten, a tiyessetmatin i d-ismuqulen, ttilin wuguren di ddunit. Dɣa tikwal nettaf-d akk iman-nneɣ zdat une situation, balak zdat les exigences, ma zemreɣ ad d-iniɣ, les proches-nneɣ di lxedma. Tikwal daɣen les exigences, ma ad d-nini, peut-être même deg wawal n Sidi Ṛebbi, am akken les commandements i ɣ-d-yettak, ad tḥasseḍ iman-ik ur tezmireḍ ara, ur tezmireḍ ara ad tqeɛɛdeḍ tudert-ik, axaṭer tettcucpleḍ. A gma, a weltma, i d-yesmeḥsisen. Lumeɛna ass-agi, umneɣ s Sidi Ṛebbi, akken a gma, a weltma, i d-yesmuqulen, ad wen-yili d aseǧhed. Akken i d-yecna gma-tneɣ seg lina, Leḥmadi-nni, mi k-yenna: "Acar-iyi d tazmert-ik, a Sidi Ṛebbi." S tidet, mebla tazmert n Sidi Ṛebbi, yewɛer, ma zemreɣ ad d-iniɣ, ad nkemmel akka ussan akka deg useɣleb. Ɣef wayagi neḥwaǧ yal ass ad nessuter tazmert n Sidi Ṛebbi. Wa nẓer belli Ameɣlal Sidi Ṛebbi ur d-yelha ara kan di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ, lumeɛna ad nẓer belli yedha-d di tudert-nneɣ di ṛṛuḥ, di l'esprit-nneɣ, di terwiḥt-nneɣ, neɣ deg iziɣer-nneɣ, daɣen di lǧetta-nneɣ. Ṛebbi yebɣa yedha-d yukli akka deg-neɣ, ma d agla nɛemmed-as ad yeqdec di tlelli, ma d agla necd-it-id yal ass ar tudert-nneɣ. Ihi, ɣef wayagi, les situations-agi daɣen di ddunit, ma nettwali, yeččur d asufri, yeččur d iqehhiren, tella tmuḥeqranit, l'injustice, nettḥass iman-nneɣ faible, nettḥass iman-nneɣ démuni, meɛna-ines ur nesɛi ara tazmert face à des situations, ulac d acu ara txedmeḍ. S tidet, d ayen akka i yuɛren, d ayen i nettɛici yal ass, surtout deg uɣeblan-agi n ddunit. Akken neẓra ddunit teččur d ineẓman, teččur d iɣeblan. Lumeɛna, bɣiɣ ass-agi ad yili d aseǧhed ɣef wayagi, semmaɣ-as akka ma zemreɣ ad d-iniɣ i le message-akini: Ameɣlal d tazmert-iw. Ameɣlal d tazmert-ik a gma, Ameɣlal d tazmert-nneɣ. Mebla yis ur nettizmir ara. Cwiṭ yezmer a ɣ-yesseḥzen, cwiṭ yezmer a ɣ-yerẓ, d umbeɛd nruḥ ur nettenkar ara. Ihi, wa nẓer belli Ameɣlal Sidi Ṛebbi netta s timmad-is yeqqar-ak: "D nekk i d tazmert-nwen." Ameɣlal d netta i d tazmert-nneɣ. Ihi, keččini la d-ismuqulen a weltma, s tidet, kul yiwen d acu iɣeblan i yesɛa, mkul yiwen d acu i t-yerẓan, d acu d taɛkumt, d acu n l'obstacle i d-yufa zdat-s. Mkul yiwen d acu anda yettḥass iman-is faible, peut pas, ur yezmer ara ad tbeddleḍ de la situation neɣ ayen akkenni i k-llan akka d aɣbel di tudert-inek. Umeɛna Sidi Ṛebbi ak-yeqqar ass-agi: "D nekk i d tazmert-inek." Mais d nekk ara k-ibeddlen la situation-inek, d nekk ara k-yekksen les obstacles-nni-inek, i wakken ad tegmuḍ, i wakken ad teḍseḍ, yernu ad tferḥeḍ. Donc, annect-akini, c'est une preuve d'amour, ma zemreɣ ad d-iniɣ, ma k-iqqar Umeɣlal d nekk i d tazmert-inek, c'est une preuve d'amour i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi, d leḥmala-ines yebgen-itt-id. Ihi, ɣef wayagi, aytmaten, ma nezmer ad d-nɣer taseddart-agi n Irmiya 16, taseddart tis 13, tis 19, teqqar: L'Éternel ma force, Ameɣlal d tazmert-inu, d tarkizt-inu. Lmeɛna-ines, Ameɣlal d tazmert-nneɣ, yernu fell-as kan i nezmer ad nettekki di yal taswiɛt, aytmaten, a tiyessetmatin. Ma zemreɣ ad d-ɣreɣ taseddart 1 Chroniques 16, verset 27, teqqar: La force et la joie sont dans la demeure, sont dans sa demeure. Yenna-yak, lǧehd akked lferḥ atni di tnezduɣt-inek. Deg Ahellil n 18, taseddart tis 2 teqqar: Ḥemmleɣ-k, ay Ameɣlal, a lǧehd-inu. Deg Ahellil n 18, taseddart tis 33, yenna-yak Ameɣlal i ibegsen s tezmert-ines. Wagi d agellid Dawed i yeqqaren akkaki, yenna-yak lǧehd i yesɛa, yenna-yak d Sidi Ṛebbi i ibegsen s-yes. Lmeɛna-ines lǧehd dagi ugellid Dawed tekka-yas-d sɣur Yillu, sɣur Umeɣlal. Mebla yis ur yettaf ara lǧehd-akini. Ikemmel deg Ahellil n 81, taseddart tis 2: Cnut i Umeɣlal tazmert-ines. 1 Chroniques 29, verset 12, yenna-yak: C'est de toi que vient la richesse. Seg-k i d-tekka ssɛaya, i d-yekka l'honneur. C'est toi qui domines sur tout. D keččini i yesɣelben ɣef kulci, i iḥekmen ɣef kulci. Deg ufus-ik i yella lǧehd, i tella la puissance. Yenna-yas d afus-is i yesɛan tazmert, qui a le pouvoir de tout agrandir, i izemren ad isemɣer kullec, i izemren ad k-yesseǧhed s kullec. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, ay atmaten, lhan imeslayen-agi tikwal nessexdam-ten akka, nessexdam-iten nekni s tawal n Sidi Ṛebbi, neqqar-d ameslay-akini yellan d azedyan, d kečč i d tazmert-nneɣ. Lumeɛna bɣiɣ ad yili ayaki d asteqsi, est-ce que, neɣ est-ce que vraiment nettɛici-d tazmert-agi n Sidi Ṛebbi n yal ass, neɣ neqqar-it-id kan akka? Yeɛni, est-ce que nesɛa, on expérimente la force-agi n Sidi Ṛebbi di tudert-nneɣ, deg mali ara nili neɛya, mali nefcel, est-ce que nettaf-d belli tazmert-agi nessexdam-itt xaṭer tella deg-neɣ? Xas akken s awal teswa tmeɛna nesɛa tazmert, neɣ neqqar-itt-id kan d awal. Ayaki yelha ad yili d asteqsi i yal yiwen deg-neɣ. Wa nẓer belli Ameɣlal s tidet netta i d tazmert. D netta i idominin ɣef kulci, ɣef tudert-nneɣ physique, ɣef tudert-nneɣ spirituelle, ɣef tudert-nneɣ daɣen psychique. Wa nẓer belli d netta i d tazmert ɣef lǧetta-nneɣ. Wa nẓer Ameɣlal yedha-d ula di lǧetta-nneɣ. Ur yebɣi ara ad nili faible, yebɣa ad nili neǧhed, yebɣa ad nili d inezmaren i nella. Ɣef wayaki, ma zemreɣ ad d-iniɣ ɣef tseddarin-agi n Icɛaya 40, taseddart tis 29 alma d tis 31, dakini yeqqar-d: Il donne la force à celui qui est fatigué. Yettak-d tazmert i win akken i t-yeɛyan. Il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Yettak lǧehd i win akken yeɣlin. Ameɣlal Sidi Ṛebbi, ay atmaten, ad nẓer belli yedha-d deg-neɣ, yedha-d deg win akken yeffiblin, yedha-d deg-k a gma, a weltma i s-yeqqaren: Je suis faible dans la situation-agi. Balak d lehlak, balak d axeddim, balak d lexṣaṣ, balak d ugur, tettwaliḍ ddunit ɛla ḥsab-inek keččini, dɣa tqeṭɛeḍ layas. Acḥal n wid yewwḍen akka, découragés, ɛyan, feclen, ruḥen. Wa akken nwala les jeunes, wa yemmut, wa yenɣa iman-is, wa iruḥ akka di lebḥer, pour akka, il espère un monde meilleur. Yeɛya, yeẓra ar Sidi Ṛebbi, ɛerqet-as. Truḥ-as tezmert-nni, il tente sa chance, xas i lukan ad yemmet. Meɛna ala, Sidi Ṛebbi la k-yeqqar: Aẓ-d ar ɣur-i, d nekkini i d tazmert, d nekkini ara k-yefken tazmert, mačči s tezmert-inek ara tqeddceḍ. Ɣef wayaki i k-d-yenna daki, Dieu donne la force à notre âme. Yettak-d lǧehd i terwiḥin-nneɣ. Matta 11, taseddart 28, yeqqar-aɣ-d, inecd-aneɣ-d: Kunwi akka yenneɛtaben, kunwi yellan di liḥala-yakini yeddikurajin, iyyaw ar ɣur-i, nekkini ad awen-fkeɣ leɛfu. Venez à moi, vous qui êtes fatigués, kunwi yenneɛtaben, iyawet-d ar ɣur-i, ad awen-fkeɣ leɛfu. Wagi d ancad i la ɣ-d-inecced Sidi Ṛebbi. Ṛebbi s timmad-is, ad k-iqqaren, kunwi yenneɛtaben, iyyaw ar ɣur-i, a wen-fkeɣ leɛfu. Lmeɛna-ines, iɣeblan-inek err-as-ten i Sidi Ṛebbi s wul-ik. Dinna ad tḥulfuḍ i tezmert n Sidi Ṛebbi. Ur ttak ara azal i iɣeblan-inek. Ur ttak ara azal i waṭṭanen-inek. Lumeɛna yelha, a gma, a weltma d-ismuquren, tkerfeḍ di lewqat-agi tiwecrar-ik ar Sidi Ṛebbi, in-as ɛyiɣ. In-as kkes-d akken ur ɛriḍeɣ ara, kkes-d akken ur ɛawzeɣ ara, kkes-d akken ur nudaɣ ara, kkes-d akken ur steqsaɣ ara. Ur d-ufiɣ ara les solutions. Tura aql-i usiɣ-d ar ɣur-k. Xaṭer tenniḍ deg wawal-ik, keččini yenneɛtaben, iyya ar ɣur-i ad testeɛfuḍ. In-as aql-i ɛyiɣ, aql-i nneɛtabeɣ, kkes-d anda ur sṭebṭbeɣ ara, ur d-ufiɣ ara. Tura ass-agi ṭṭfeɣ leqs-agi, sṭebṭbeɣ i keččini, xaṭer sliɣ-d i wawal-agi yesɛan tudert. Ihi aql-i ar ɣur-k. Sidi Ṛebbi ad k-d-yefk tazmert, a gma ɛzizen, a weltma ɛzizen, yernu s tidet. Lumeɛna qqim, in-as i Sidi Ṛebbi s wul-ik. Mačči d imeslayen kan, lumeɛna si lqaɛ n yiman-ik, si terwiḥt-inek ara imeǧǧden ar Sidi Ṛebbi, in-as ɛyiɣ. Ṛebbi ad d-iger afus-is a gma, axaṭer iḥemmel-ik, iḥemmel-ikem. Ahellil n 28, taṣeddart tis 7. Éternel est ma force et mon bouclier. Yenna-yas ugellid Dawed, yenna-yak, Ameɣlal d tazmert-inu, c'est mon bouclier. En lui mon cœur, deg-s ul-iw yettkel, yernu isellek-iyi-d. Sɛiɣ lferḥ daxel n wul-iw, wa t-ḥemdeɣ s ccnawi-inu. Dagi d agellid Dawed qui avait, iɛac akka l'expérience-agi, il est reconnaissant zdat Sidi Ṛebbi, yenna-yas d keččini i d lǧehd-inu. Ass-a bɣiɣ ad k-steqsiɣ a gma, a weltma, anwa i d lǧehd-inek di tudert-inek? D ixemmimen-ik, d leqraya-inek, d lefhama-inek? Neɣ tettekleḍ ɣef Umeɣlal? Neɣ tṣubbeḍ iman-ik zdat Sidi Ṛebbi, wakken i netta ad k-yessali? Neɣ teqqareḍ-as i Sidi Ṛebbi, nekkini ur fhimeɣ ara, ssefhem-iyi-d, neɣ teqqareḍ-as ẓriɣ kulci? D tan lemxalfa yettilin gar watmaten d wiyaḍ. Llan wid i k-iqqaren ssneɣ kullec, mi llan wid i k-iqqaren mazal ur ẓriɣ acemmek. Dinna Ṛebbi yeggar-d iman-is, dinna Ṛebbi yessalay tarwa-ines. Xaṭer iḥemmel mali ara ten-tcawer, mali ara sen-ig azal. Akken neẓra Dawed d agellid, d agellid mucayen. Umeɛna zdat Sidi Ṛebbi yettṣubbu iman-is, yettṣubbu mliḥ iman-is, xaṭer yeẓra tazmert-ines netta ur tessewṣal ara ar wacemma. Umeɛna tazmert n Sidi Ṛebbi, ma trekzeḍ ad tettekkiḍ ɣef Sidi Ṛebbi, ad tesɛuḍ lettkal ar Sidi Ṛebbi, Ṛebbi ad k-id-yawi mbeɛd, yernu ad k-yessali. Joël 3, verset 10, yenna-k que le faible dise : je suis fort. Yenna-k tura, win akkenni yellan yenṭer, keččini balak a gma, a weltma, i s-yeqqaren aql-i faible dans la situation, aql-i ur zmireɣ acimi, ur zmireɣ ad beddleɣ, kkes-d akken ɛerḍeɣ, tura teddikurajiḍ. Ad k-yeqqar tura d lawan ad s-tiniḍ sɛiɣ tazmert. Tura d lawan ad s-tiniḍ ǧehdeɣ. Que le faible dise : je suis fort. Win akken yellan faible, ini a gma tura s yisem n Yasuɛ aql-i ǧehdeɣ. Bges, kker, Ṛebbi atan yid-k. D Ṛebbi ara k-iqqaren tura tǧehdeḍ. Tura tesliḍ i wawal n Sidi Ṛebbi, tesliḍ i tudert. Tura ayen akken yemmuten deg-k ad d-yaki s yisem n Yasuɛ Anaṣari. Wa aytmaten, ilaq ad nẓer belli nekkni yumnen s Lmasiḥ, ilaq ara d-nini neɛya. Ilaq ad nẓer belli neǧhed, nesɛa lǧehd di ṛṛuḥ, nesɛa lǧehd s yisem n Yasuɛ Anaṣari, xaṭer Yasuɛ d netta i d tazmert-nneɣ, d netta i d lǧehd-nneɣ. Wa nẓer belli ur nezmir ara ad nɛic tudert tamasiḥit ma d agla nezga d acetki, ma d agla nezga d imeṭṭawen, ma d agla nettaf-d anda akka faible, ma d agla nettaf-d iman nḥeqqer iman-nneɣ. Wa nẓer belli s wayaki ur nezmir ara ad neɛḍem isem n Sidi Ṛebbi. Ur nezmir ara ad neɛḍem isem n Yasuɛ ma d agla nekkni nettbal-d faible. Ala. Et c'est le devoir de tout croyant, ay atmaten, i wakken ad nebges, i wakken ad d-nacer d tazmert n Sidi Ṛebbi, ad neḍleb ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ad ɣ-yacer, wa ɣ-iceǧhed, wa ɣ-yerr akka neǧhed, wa ɣ-yerr vaillant, wa ɣ-yerr vainqueur, s yisem n Yasuɛ Anaṣari. Ad nesseɣleb ɣef ddnub. Ad nesseɣleb akk ɣef wayen i ɣ-yesbeɛɛiden ɣef Sidi Ṛebbi. Ṛebbi, ma iwala-aneɣ di la situation-agi n ɛeggu, ad d-iniɣ ur yefreḥ ara. Ur nezmir ara ad nessefreḥ ul-is ma d agella nekkni neqqar-as numen yis-k, neqqar keččini d tazmert-nneɣ n yal ass. Keččini i d lǧehd-nneɣ, lumeɛna i ɣ-d-ittwalin faible, ur d-nelḥa ara amezgida, meḥsub akka nelwet, udem-nneɣ akka ur yecmumeḥ ara, ur yefriḥ ara. Ihi, ay atmaten, ilaq ad nẓer annect-akini. Philippiens 14, verset 13, yeqqar-ak: "Je peux tout grâce à celui qui me fortifie." Zemreɣ i kulci grâce i win akken i yi-sseǧhiden. Ini-as a gma, a weltma, kečč ad d-ismuqulen, zemreɣ i kulci, zemreɣ ad tbeddel la situation-agi yellan akka fell-i, diri-tt, yezmer ṭṭlam-agi i ttwaliɣ ad yuɣal d tafat. Ini-as facal-agi, lexṣaṣ-agi-inu ad yuɣal d tawat, ad yuɣal d lǧehd. Grâce i win akken i yi-sseǧhiden, grâce i Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Ini imeslayen n tudert i yiman-ik. Ur s-qqar ara ɛyiɣ, ur s-qqar ara découragiɣ. Imeslayen-agi c'est des paroles négatives. Ini-as zemreɣ. Ini-as ixleq-iyi-d Ṛebbi ad ɛiceɣ, ad réussiɣ s yisem n Yasuɛ Anaṣari. Ini imeslayen yesɛan tudert fell-ak, i wakka ad mɣint, ad k-d-fkent lǧehd s yisem n Yasuɛ Anaṣari. 2 Timothée 1, verset 7, Dieu nous a donné un esprit. Ameɣlal Sidi, 2 Timothée 1, verset 7, Ameɣlal Sidi Ṛebbi ur ɣ-d-yefki ara ṛṛuḥ s wass ad nuɣal faible, ad nuɣal, amek ad d-iniɣ, akka neḥzen neɣ, je peux dire, ad d-iniɣ lâche, dans un sens meḥsub, nezga kan neḥqer iman-nneɣ, ala. Mačči d l'esprit i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi s tarwa n Sidi Ṛebbi. Yenna-k, car ce n'est pas un esprit de timidité que Dieu nous a donné, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. Ṛebbi ur k-d-yefki ara ṛṛuḥ-nni s wass ad tḥeqreḍ iman-ik. Ur k-d-yefki ara ṛṛuḥ-nni s wass ad tsetḥiḍ akka ad teɛzleḍ iman-ik. Ur k-d-yefki ara ṛṛuḥ-nni deg wag ad terreḍ iman-ik di ṭṭerf. Lumeɛna yefka-k-d ṛṛuḥ-nni n tezmert, n lǧehd, n leḥmala, akked ṛṛzana i k-d-ifka a gma Sidi Ṛebbi. Donc, ur ttɛic ara di liḥala-agi-inek. Ṭṭef leqsed ass-a, a weltma neɣ a gma la d-ismuqulen, i wakken ad telḥuḍ s wawal n Sidi Ṛebbi. Suter tazmert n Sidi Ṛebbi fell-ak. Sidi Ṛebbi, umneɣ ad k-iceǧhed ass-akini. Ihi, mali ad tḥesseḍ iman-ik a gma faible, suter tazmert n Sidi Ṛebbi fell-ak, i wakken ad teǧhideḍ. 2 Corinthiens 12, verset 9 alma d 10. Ameɣlal Sidi Ṛebbi, yenna-yak leɛnaya-inek, ma grâce, leɛnaya-ines, berka-yaneɣ. Et il m'a dit, ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. Yenna-yak daki, Ameɣlal Sidi Ṛebbi yenna-yi-d, yeqqar-ak, yeqqar ula d keččini a gma, a weltma, la d-ismuqulen, leɛnaya-inu berka-k. Xaṭer tazmert-iw tḍerru-d di la faiblesse-nni-inek. Tazmert n Sidi Ṛebbi tḍerru-d deg imeṭṭawen-nni-inek, d anda akken tḥesseḍ iman-ik faible. Dinna ḥwaǧeḍ tazmert n Sidi Ṛebbi. Dinna la puissance de Dieu, dinna s'opère dans ta vie. Di la faiblesse-nni-inek. Xaṭer la faiblesse-nni-inek teḥwaǧeḍ, tessutureḍ, tettnadiḍ des solutions. Je me glorifierai donc bien plus volontiers de mes faiblesses, afin que la puissance de Christ repose sur moi. Ɣef wayagi yelha ad as-tiniḍ ṣaḥit ɣef les faiblesses-inu i Sidi Ṛebbi. Xaṭer mebla les faiblesses-inek yewɛer ad tissineḍ Sidi Ṛebbi, yewɛer ad tqerrbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi. Ɣef wayagi, ufreḥ keččini iḥussen iman-ik faible, keččini iḥussen iman-ik d ameɣbun, keččini iḥussen iman-ik démuni. Axaṭer ad d-ters tezmert n Sidi Ṛebbi fell-ak. Wa Sidi Ṛebbi ad k-yesseǧhed. Ɣef wayagi i s-yenna dakini, d Bulus i s-yennan akkaki, yenna-as di les faiblesses-inu i ttɛeḍḍimeɣ isem-inek. Ad kfuɣ s 1 Pierre 5, verset 10. Le Dieu de toute la grâce qui nous a appelés, yenna-k Ameɣlal n yal leɛnaya i d aɣ-d-yessiwlen di Lmasiḥ, di Yasuɛ Lmasiḥ, lɛaḍima-ines i lebda. Après que vous aurez souffert, mbeɛd ma lakkenni i tessufrim, mbeɛd ma lakkenni tellam deg iqerriḥen, di cwiṭ kan n lweqt, i wakken ad yeqdec, il vous perfectionnera lui-même, vous a fait, ad ken-yesseǧhed, wa wen-yefk tazmert, vous rendra, wa ken-yerr tebtem, ur tettemḍerkalem ara. Yenna-k mbeɛd asufri-agi-inek a gma, a weltma, wid i la d-yesmuqulen, mbeɛd uguren-agi-inek, yenna-yak dakini Umeɣlal Sidi Ṛebbi, ad tessufrim akka di ciṭuḥ n lweqt, umbeɛd ad k-yesseǧhed, yerna ad k-yefk tazmert i wakken-nni ur tettemḍerkaleḍ ara. Ini i yiman-ik, a Sidi, ṣaḥḥit ɣef tezmert-agi i yi-d-tefkiḍ di lewqat-agi, tura ṭṭfeɣ lqesd ad kkreɣ. A gma, ma d lxedma ur tufiḍ ara, ruḥ sṭebṭeb, umneɣ Sidi Ṛebbi ad k-d-yili tawwurt. Ma di lexṣaṣ i telliḍ, sṭebṭeb ar wul n Sidi Ṛebbi, umneɣ ad k-d-yerr ɣef leǧwab-ik, ɣef lexṣaṣ-inek. Ma d lehlak, ini-as i Sidi Ṛebbi s wul-ik, s yisem n Yasuɛ Anaṣari, ad d-ters tezmert-ines. Ameɣlal yebɣa ad k-yesseǧhed di lewqat-agi n la faiblesse-inek. Ameɣlal Sidi Ṛebbi la k-d-yessawal, am d-yessawal. Lli kan ul, ldi kan ul-ik. Xdem aqeddim Ṛebbi ay d-ixdem wiyaḍ a gma. Ur ttɣimi ara di liḥala-nni di lqaɛa. Ɛreḍ ad d-tekkreḍ, refd-d aqerruy-ik, Ṛebbi ad k-d-imekken afus-is. Ad k-id-ijbed di lewqat-agi. Ad ken-ibarek Ṛebbi, lehna n Lmasiḥ fell-awen, a wid i d-ismuqulen, ar tikkelt nniḍen di lehna. Mennaɣ kan lliɣ-awen d lǧehd, mlaɣ-awen akka d afud, s yisem n Yasuɛ Anaṣari. Amin.